Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Амчи алшареи. Очамчыра ихыркәшахеит зхы еиқәиҭу аиқәԥаразы иаарту атурнир. Аиааира арратә спорт хәмарра хацыркуп. Еснагь абаҩрҵәыра, Аԥсны иазгәаҭан агимнастика амш. Очамчыра ихыркәшахеит зхы еиқәиҭу аиқәԥаразы иаарту атурнир. Уи ҳтәыла ахақәиҭра зхы ақәызҵаз Аԥсны афырхацәа аишьцәа Занҭариаа ргәалашәара ахьӡала еиҿкаан. Иззымдыруада Аԥсны афырхацәа аишьцәа Занҭариаа Даур, Степан, Заза, Аслан? Аԥсны аҟазаареи аҟамзаареи аамҭа ианҭагыла Тамшьаа рҵеицәа иаарылагылеит дара. Апатриотизмреи агәымшәареи злаз фырхацәан. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аишьцәа Занҭариаа аспорт ахь агәыбылра рыман, лымкаала зхы иақәиҭу ақәԥара хкы иазҿлымҳан. Убри аҟынтә аиҿкааҩцәа ирыӡбеит Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә ақәԥаҩцәа еизганы иаарту ареспубликатә турнир мҩаԥыргарц Очамчыра. Аицлабра иалагаанӡа аиҿкааҩцәа аишьцәа рҭаацәеи Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Тамшьаа рҵеицәа ирызкны игылоу абаҟа амҵан ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Ифырхацәан, ишыхәыҷқәаз аахыс ипатриот дуӡӡан, аҭаацәа бзиара ирааӡаз, ҽакала ҟалашьа амаӡамызт, аԥсҭадгьыл аԥсуара аҟазаареи аҟамзаареи ианҭагыла аамҭа азыҳәан Тамшьаа аҷкәынцәа иныралагылаз, Аԥсны иалагылаз иреиуоуп дара. Абри апатриотизм иҟаз иадҳәалан аҿар алааӡатәуп, идырбатәуп, абас амҩа ҳақәлароуп. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы аицлабра рҽаладырхәит Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтә 80-ҩык аспортсменцәа аҿарацәа. Атурнир аартрахь иааит Аԥсны зхы иақәиҭу ақәԥара иазааԥсоу зегьы, аспорт еилак ахаҭарнакцәа. Дара рықәгылараҿы аишьцәа Занҭариаа рҭоурыхи рфырхаҵареи иазааҭгылеит. Ақәԥаҩцәа қәыԥшцәа ауарҳалаҿы алеишәеи аспорт џьбареи раарԥшра рзеиӷьаршьеит. Абри шықәсык имҩаԥаагахьеит. 5-6 шықәса ҵуазар ҟалап, абри иныжьны ҳааиуан. Иахьа ирласны абас иҟалеит. Даҽазны абас исҳәар сҭахуп, ҳаԥыхьа ԥшӡала абри атурнир, ари ҳаҩнуҵҟа акәымкәа, нхыҵ ҳашьцәа иҟоу ақәыршәаны идуны абри атурнир имҩаԥаагар, абри зегьы иреиӷьуп. Абарҭ ахәыҷқәа иахьа иаиқәшәаз, арҭ атурнирқәаҿгьы иқәԥахьеит, имқәԥазгьы ауп, ахәыҷқәа иахьа иҿыцны иааизгьы ауп. Абарҭ ҳашьцәа ааны, еилагыланы, бзиа еибабаны, абри арыцҳара ҳанҭагылаз, иааины аиашьара, аиҳәшьара ҳзыруаз еиԥш, абарҭгьы амаҭ аишьцәа ианааилак еишьас иҟаибаҵар, абри ауп аԥсҭазаараҿы ибзиоу. Аиҿкааҩцәа Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы шықәсқәак раԥхьа ари атурнир мҩаԥыргахьан. Дара излазгәарҭо ала, ас еиԥш иҟоу аспортсменцәа аҿарацәа еидызкыло аспорт усмҩаԥгатәқәа лассы-лассы ишеиҿкаалатәу. Насгьы изызҳауа аҿар ҳтәыла ихадоу аҭоурыхтә хҭысқәа ишаргәыларԥштәу. Абри аибашьра ианалагоз сара исгәалашәоит, саҟан, ишԥасгәаламшәо, амза 13 ауха азыҳәан зегь Тамшь ҳаизаны ҳтәан, абра Ҭырқәтәылантәи ҳашьак даан, ҳашидтәалаз адрышәны танкқәа алалеит. Нас абри Даур, убарҭ иешьцәа зегьы аашьҭихын, иаб имашьына ааимихын, атанкқәа дрышьҭагыланы, Агәыӡера Абхазская гвардиа ҳәа иахьыҟаз, убра дааны, хы-автоматк рымихит, хы-автоматк рыла абас аибашьра еиҿыркааит Тамшь ақыҭан. Еиуеиԥшым ақәратәи акапантә категориақәа рҿы еиндаҭлон аспортсменцәа. Атурнир аҟны аҿагылара бзиа аадырԥшит Гәдоуҭатәи ақәԥаҩцәа. 45 кьыла рыбжьара иҽаликааит Гәдоуҭа араион Аац ақыҭа ахьӡала иқәгылаз Салим Аргәын, 10:0 ҳәа иаԥигоит Очамчыратәи ақәԥаҩ. Џьон Константин-иԥа Партанаӡе сзыҟаҵо иоуп. Сара аиқәԥара салоуп 7 шықәса. Сҩызцәа роуп исзыркыз агәыбылра. Сара сыҟан Чечниа, Адыгеиа, Краснодар, Аԥсныгьы бзиа ирацәаны сықәԥон. Актәи аҩбатәи згон, ахԥатәигьы нызгон. 55 кьыла зкапануаз рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Гәдоуҭатәи арԥыс Еснаҭ Арӡынба. Раԥхьатәи аиԥылараҿы Очамчыратәи аспортсмен даҵарханы афинал аҿы Гәдоуҭатәи ақәԥаҩ диааиуеит. Са атренер изысирҵаз еиԥш сақәԥан сиааит. Нырек ҟасҵоит, переводқәа ҟасҵо. Иахьа переводқәа схы исырхәан сиааит. Адыгеиа ҳаныҟаз уа актәи аҭыԥ згеит, Богателевский турнир, Гәдоуҭа. Уаагьы актәи аҭыԥ згеит. Аицлабра азеиԥш еихшьалақәа рыла ахьтәы медалқәа фба ргеит Гәдоуҭа ахаҭарнакцәа, актәи аҭыԥқәа ԥшьба, Аҟәа, ҩ-хьык рҽаԥсартәит Очамчыра. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Очамчыра ҳшыҟоу хара ҳамцакәа даҽа жәабжьк шәыдаагалоит. Аԥсуа шьапылампыл алегенда Витали Дарасели ихьӡ зху астадион аҟны ашьапылампыласҩцәа хәыҷқәа рыбжьара жәларбжьаратәи атурнир хыркәшахеит. Ижәларбжьаратәхеит ақалақь Грозный аҟынтәи иааз Ахмат акоманда алахәхарала. Ахмат Урыстәыла иреиӷьу ашьапылампылтә академиақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Аԥсуа шьапылампылтә командақәа зегьы рыҽԥыршәазаргьы, Чачынтәылатәи акоманда аԥыжәара агеит. Аицлабра дахәаԥшуан Асида Саӷреиаԥҳа. Очамчыратәи ашьапылампылтә клуб Ерцахә иахьа еицырдыруеит ҳтәылаҿы, иара убасгьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы. Ари аклуб иааӡамҭацәоуп асовет аамҭазы зыхьӡ хара ианыҩхьоу ашьапылампыл алегенда Витали Дараселиа, Владимир Марганиа, Вальтер Саниа уҳәа ирацәаҩны. Иахьа рыхьӡ кашәара ақәым ашьапылампылтә клуб Ерцахә азы ихәмаруаз Шьалиа Амаџьбеи Ҭенгиз Шьоуеи. 1993-94 шықәсқәа рзы Ерцахә ашьапылампылтә тәқәа зырлашоз аспортсменцәа рыԥсҭазаараҿы ахҵәахеит ишқәыԥшыз. Раԥхьаӡа акәны ашьапылампыл асҩцәа ргәалашәара иазкны жәларбжьаратәи ашьапылампыл турнир еиҿыркааит Очамчыра ақалақь аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак аԥшьгарала. Зынӡа атурнир рҽаладырхәит акомандақәа 10, урҭ рыбжьара исасцәаны аицлабра иаҭаз Грозный акоманда. Атурнир мҩаԥысын қәрала 2008 шықәсқәа ирыҵаркуа рыбжьара. Атурнир аартрахь иааит ақалақь анапхгара, ашьапылампыл аҿы иалкаауа аспортсменцәа, ақалақь ауааԥсыра. Аспорт усмҩаԥгатә хацркхеит аконцерттә программала. Атурнир зыхьӡ аху ашьапылампыл асҩцәа командак аҿы ирыцыхәмаруаз Ҭемыр Кәыҷбериа иахьа иалкаан дрыхцәажәоит аспортсменцәа. Арҭ ҳашьцәа ракәын, ампыл ҳаицыхәмаруан. Аибашьра Ҳаибашьра нынҵәа ашьҭахь ампыл асра ҳалагеит, ҳазегьы ҳаицалагеит. 2002 шықәсанӡа ампыл ҳаицасуан, Шьалиа Амиџьбеи ҳареи, аха 2002 шықәса рзы абас иԥсҭазаара далҵит, ҳагхеит Шьалиа Амиџьба. Нас хәышықәса ҵын, хәышықәса нанаҩс, нас Ҭенгиз Шоуа дҳагхеит. Ижәбоит, атурнир еиҿаҳкааит, ахәыҷқәа еибабарц, ихәмарырц, рыхьӡ ҳгәалашәарц. Ҳа уажәшьҭа ҳветеранцәоуп. Абра иҳаӡбеит, абарҭ аҷкәынцәа рыхьӡала атурнир мҩаԥаҳгап ҳәа зегь ҳацхрааит, зегь ҳавагылеит. Ашьапылампыл асыҩцәа рҭаацәа иҭабуп ҳәа рарҳәоит урҭ ахьыргәаладыршәо, дара ирызкны аицлабра ахьеиҿыркаауазы. Изызҳауа аҿар раԥхьаҟа аихьӡарақәеи аманшәалареи рзеиӷьаршьеит. Даара гәаҳәара дула иҳадаҳкылеит абри аҩыза атурнир. Иахьа Очамчыра ақалақь имҩасуа абарҭ аҵеицәа хазынақәа злахьынҵа кьаҿыз рыхьӡала. Ари аҿар еиҵагылоу абиԥара азын даара ихәарҭоу турнируп, ахәыҷқәа ааӡоит. Сара даараӡа исгәалашәоит, ибзиаӡаны сагьалахәын абри апрезидент икубок Нхыҵ Кавказ ицахьан Владислав ихьӡала. Абри иара Шьалиа арҭ ахәыҷқәа, иара убри иҵыхәтәантәи кубокхеит дара рзыҳәан. Аха ирылшеит убри акубок архынҳәра Аԥсныҟа. Убри убысҟан даара игәырӷьара дуны, убри иухамышҭуа хҭысны иаанхеит. Ианакәызаалак Очамчыратәи Ерцахә атрадициа бзиақәа аман, иахьатәи аамҭазы ахәыҷтәы команда ҿыц иаԥҵаны ирымоуп. Иуҳәар ҟалоит, ари раԥхьатәи ашьаҿақәа роуп изызҳауа ашьапылампыл асыҩцәа рзы ҳәа. Атурнир аҿы ҩ-командак ықәдыргылеит Ерцахә, нас ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ахәмарҩцәеи. Ашьапылампылтә еихшаны акомандақәа ҩ-хәмаррак мҩаԥыргон. Аиԥылара аадыртит Очамчыратәи Ерцахәи Аҟәатәи Маиак Ореол акомандеи. Иазгәаҭатәуп араҟа аԥшәмацәа ахәмарра џьбара шаадырԥшыз, 6:0 ҳәа ахәмарра актәи атаим хдыркәшоит. Ҳара Маиак Ореол ҳрыцхәмаруеит, аха урҭ макьана ибзианы ихәмарӡом. Избанзар, макьана мызкоуп тренировкақәа ахьрымоу. Фымз иҳамоуп аҽазыҟаҵара, ҳкоманда ӷәӷәоуп. Дима Махариа ҩба иҭаиршәит, Дима Кәыржиев ҩба иҭаиршәит, сара акы ҭасыршәит, Качарава акы ҭаиршәит. Сара саныхәыҷызгьы сныхәмаруан, аха нас салаҵит. Уажәы сара сан исаҳәеит, ну, уалаҵа, ну, илҭахын иҭасыхәмарц, мамоу, мамоу сҳәон, аха лара илҳәеит, уца. Сара сцеит, абыржәы сгәы иахәоит, иҭабуп сан лзыҳәа сҳәоит. Грозный акоманда Ахмат атурнир аҿы ахәмарра бзиа аадырԥшит, ԥшьышықәса ҵуеит акоманда шьақәгылоижьҭеи. Анаҩс рԥышәа аизырҳаразы академиа Рамзан ахь ииасуеит ҳаԥхьаҟа. Урыстәыла имаҷымкәа атурнирқәа рҿы иқәгылоит, аихьӡарақәагьы рымоуп. Азыҟаҵаҩ уажәадагьы Аԥсныҟа даахьан, аха икоманда раԥхьаӡа акәны арахь иааигеит. В 1990 году сам как футболист, когда играл, приезжал, в Сухуми были. И в 91-м был. И после этого такого горячего приёма, который вот сейчас вот организовали они нам, именно абхазцы, я очень благодарен. Ну, я бы хотел всему абхазскому народу просто поблагодарить, пожелать им здоровья, кавказского счастья. Атурнир мҩаԥысуан хымш, уи алҵшәақәа рыла афинал ахь ицәырҵит Аҟәатәи «Динамо» ашьапылампылтә клуб «Ахмаҭи». Ахәмарра актәи атаим аҿы ашьапылампыласыҩцәа рҿагылара ӷәӷәа аадырԥшит. «Динамо» ахәмарыҩцәа ампыл амба аҭаршәразы имаҷымкәа аҭагылазаашьақәа ԥырҵеит, аха ирықәҿиомызт. Ажәылараҿы рҩызцәа ираԥыргон. Араҟа амбахьчаҩ «Ахмаҭ» аҟазара бзиа ааирԥшит. Актәи ахәмарра хыркәшахеит акомандақәа реиҭахарала. Аҩбатәи атаим актәи аминуҭқәа рзы «Ахмаҭ» ажәылаҩ Дени Даниев арыӷьарахьтәи акәакь аҟынтә «Динамо» рымба ампыл ҭаиршәуеит, 1:0 ҳәа икоманда ԥхьаҟа игоит. Уи нахыс «Динамо» иашәарҭаз ажәыларақәа ԥырҵуан лассы-лассы «Ахмаҭ» рымбахь, аха илҵшәадахон. 1:0 ҳәа аиԥылара хыркәшахоит асасцәа риааирала. У нас все хорошо играли, отлично. Второй тайме подтянулись. Хозяева турнира, они были сильные. Мы сделали с ним ничью 2:2. Оборона абри ҳзымхаӡеит. Шәгәы кашәыжьма ампыл анҭадыр? Ҳгәы акы ҳмыжьӡеит, ампыл иӷәӷәаны ҳасра ҳалагеит иаҳа. Иаҳа иӷәӷәаз акоманда Очамчыра иакәын, «Ахмаҭ». Сара атурнир аҿы иҭасыршәит акы ампыл, «Ерцахә» ҳаныцрыхәмаруаз. Атурнир аҿы ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахоит Очамчыра «Ерцахә», аҩбатәи «Динамо», актәи Грозный акоманда. Иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа далкаан Грозный ахаҭарнак Арби Якуев. Иреиӷьу ахьчаҩ Данил Џьапуа, Аҟәатәи «Динамо» ахәмарҩы. Иреиӷьу ахьчаҩбжьа Нестор Ҳашба, «Ерцахә». «Динамо» ашьапылампыласҩы Лев Ажьиба иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа дҟаҵан. Зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз ҳәа далкаан ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ахәмарҩы Саид Ламиа. Атурнир аҿы иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа дыԥхьаӡан Алан Качараа, «Ерцахә». Ахәаԥшыҩцәа иалыркааз дреиуоуп «Ахмаҭ» ахаҭарнак Денис Алтахмадов. Зҽалазкааз акомандақәеи ашьапылампыласыҩцәеи иранашьан аиааиратә ҳамҭақәа. Иаартуп Аԥсны ашкол хәыҷқәа злахәу 15-тәи аиубилеитә республикатә арратә спорт хәмарра «Аиааира». Аицлабрақәа мҩаԥнагоит Аԥсны аҵарадырра аминистрра, Аԥсны атәылахьчара аминистрра адгыларала. Аԥсны араионқәа зегьы злахәу аиндаҭлара аартра иалахәын ҳакорреспондентцәагьы. Аҳҭнықалақь аҟны ихацыркхеит Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыбжьара 15-тәи ареспубликатә арратә спорт хәмарра «Аиааира». Аицлабрақәа мҩаԥысуеит Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи аҭҵаарадыррақәа рминистрра анапхгарала, иара убасгьы адгылара арҭоит атәылахьчара аминистрра. Аиндаҭларақәа ирылагаанӡа аиҿкааҩцәаҩ, Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа ҟәша аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа Аԥсны аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистрра ахаҭарнакцәеи Аԥсны араионқәа ркомандақәеи иаҭааит «Ахьӡ-аԥша» апарк, араҟагьы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Баӷмарантәи архәҭаҟны официалла иаартын арратә спорт хәмарра «Аиааира». Аԥсны аҵареи аҭҵаарадыррақәа рминистр Адгәыр Кагоба акомандақәа рҿаԥхьа дықәгылеит, анаҩс Аԥсны абираҟ шьҭыхын. Иахьатәи аицлабра аҵакы ӷәӷәоуп, избан акәзар, ари иубилеитәуп, 15-тәи иубилеитә еицлаброуп. Иарбан спорт хкызаалакгьы аҟны еиԥш, шәара шәеицлабраҿгьы ихадароу иарбан ҭыԥу иаанышәкылаз акәӡам, ихадароу ҩ-етапк шәырхысны, иреиӷьу агәыԥқәа алкааны ареспубликатә етап аҟынӡа шәахьааиз ауп. Ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп зегьы аманшәалара, ақәҿиарақәа, шәаԥхьаҟа иҵегьы аҵараҿы, аспорт аҟны, арратә хәмаррахқәа рҟны аихьӡара дуқәа. Ҭагалантәи аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә аиҳабыратә класс аҵаҩцәа арратә спорт хәмарра «Аиааира» аҟны рылшарақәа аадырԥшлоит. Аиндаҭларақәа рпрограммаҿы иҟоуп жә-спортк, арҭ ҟәацга аршәра, ахысра, аиԥхныҩлара, махәҿала аҽышьҭыхра, автомат аимыхра, аибыҭара, ацәаҳәа ииашаны ақәгылара, ашаха ахара. Аиҿкааҩцәа сынтәа иҿыцны иаларгалеит ахыци ахәымпали рыла ахысра. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, аицлабра аӡбаҩ хада Аслан Ҭаркьыл иҳәеит аицлабра хықәкыс ишамоу ахәыҷқәа арратә патриотизм рылааӡара, иара убасгьы Аԥсны арбџьармчқәа разыҟаҵара. Иахьа атәылахьчара министр иатәу артиллериатә полк аҟны ихацыркхеит Аԥсны ашкол хәыҷқәа 15-тәи аиубилеитә арратә спорт хәмарра «Аиааира». Ари ҳарҭ аицлабрақәа мҩаԥаҳгоижьҭеи 15 шықәса ҵуеит. Арра спорт хәмарра «Аиааира» мҩаԥнагоит Аԥсны аҵара аминистрра, атәылахьчара аминистрра адгыларала. Ари ҩ-хәҭакны ишоуп. Араионқәа рҵара ҟәшақәа рнапхгарала имҩаԥган араионтә арратә еицлабра аиааира. Убраҟа еилкаахаз рыла ишьақәыргылоуп еизго акоманда, убарҭ рылахәуп абри иахьа иаартхаз аицлабрақәа. Аицлабрақәа ирылахәуп Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтәи еизго акомандақәа. Командак аҟны быжьҩык арԥарцәеи хҩык аҭыԥҳацәеи алахәуп. Иааидкыланы 80-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа қәыԥшцәа. Ԥшьымш ирылагӡаны арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи рбаҩхатәра аадырԥшуеит арратә спорт хәмарра аиааира иаҵанакуа ахәмаррақәа рҿы. Иааиуа амчыбжь аҿы ишәыдаагалоит урҭ рлҵшәақәа ирызку инеиҵыху анҵамҭа. 1954 шықәсазы иргылаз Аҟәатәи аспортшкол иамоуп атрадициа бзиақәа. Абраҟоуп иахьрызҳауаз аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥыргоз, аӡаҭаԥалара, акробатика, агимнастика уҳәа еиуеиԥшым ахкқәа рзы Асовет Еидгыла аспорт азҟазацәа. Асовет аамҭазы ҳтәылаҿы агимнастикаҿы иара бзиа аман, аспорт адагьы еизҳауан асахьаркыратә гимнастикагьы. Уажәы аспорттә гимнастика аиҭаҿиара ҳамҩа ианылеит. Иазгәаҭатәуп, Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол аиҭашьақәыргылара анаҩс ари ахырхарҭала азыҟаҵаҩыс иҟоу Наталиа Хлыбова заҵәык шлакәу. 70-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа лыдкыланы илымоуп. Урыстәыла агимнастика амш азгәарҭоижьҭеи 20 шықәса ҵуеит, Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ахаҭарнакцәагьы уи аныҳәа мҩаԥыргеит. Мы решили, что наш профессиональный праздник должен не остаться без внимания, и мы должны его отметить, как полагается. Мы проводим только соревнования среди девочек по спортивной гимнастике. У нас, к сожалению, нет мужского отделения, поэтому только девочки тренируются. Также мы ездили в Россию в мае этого года. Шесть девочек выступали, представляли Абхазию. Все шесть девочек приехали с медалями. Плюс мы иногда выступаем на каких-то мероприятиях. Ахәылԥаз апрограммаҿы иҟан аснариадқәа рыла арбаратә қәгыларақәа, акробатикатә кәашара. Иара убасгьы агимнастцәа хәыҷқәа еиуеиԥшым абаҩрцәыратә елементқәа уарҳал аҟны иаадырԥшуан. Аӡӷабцәа еиуеиԥшым ахархәагақәа рыҟны рҽазыҟарҵоит, аха зегьы ирымоуп иаҳа ирықәҿиоу ахырхарҭақәа. Я занимаюсь третий год. Пришла, ну, я сама захотела прийти, но меня отвела мама. Я сперва занималась музыкой, балетом, танцами, сольфеджио, но, ну, я потом стала немного, мне сложно стало дышать, и из-за этого я бросила. И у меня осталась только гимнастика и школа. Мы делаем разные упражнения, там всякие перевороты, шпагаты, мостики, стойки, стойки в кувырок. Если мы по первым, то мы делаем там фляг. Например, бывает по третьему взрослому сальто там и всё такое. Ари аспорт хкы зықәҿиоу Валериа Кәарҷиаԥҳа ааигәа дхынҳәит Тамбов имҩаԥысуаз иаарту ахаҭалатәи аицлабрақәа рҟынтә актәи аҭыԥ лыманы. Валериа лыбаҩ ласуп, илыцааиуеит, иаразнакы ишьҭылкаауеит уи аҽаршьцыларақәагьы. Сара бзиа избоит агимнастика, насгьы иҵегьы аԥхьаҟа сҭаларц исҭахуп, актәи аҭыԥқәа згаларц. Са схала исҭаххеит, нас сан салгеит. Сара исҵеит абыржәы арандат фляг, ашпагатқәа сҵахьеит, переворот вперёд, абарҭ зегьы. Еиҳа ибгәаԥхо, еиҳа иалԥхало урҭ? Арандат фляг. Агимнастика амш азгәаҭара иадҳәалан ашкол ааӡамҭацәа ирҭааит ахореографиатә ансамбль Амзаҿа. Иара убасгьы арбаратә қәгыларақәа мҩаԥыргеит Аԥсны акарате Фудокан афедерациа аспортсменцәа. Аспорттә гимнастика атәы ҳҳәозар, араҟа ахәыҷқәа разыҟаҵара иалагеит ԥшьышықәса инадыркны. Иара цхыраагӡоуп ахәыҷы ибаҩ арҵәра, ицәеижь арӷәӷәара, ажәакала, игәабзиаразы. Уи адагьы агимнастика даара иԥшӡоу, ауаҩы илаԥш здызыԥхьало спорт хкуп. К сожалению, в Абхазии спортивная гимнастика пока не очень развита, потому что тренеров нету. У нас единственная спортивная школа в Сухуми во всей Абхазии, которая занимается спортивной гимнастикой, и мы работаем всего лишь 5 лет. Плюс у нас ещё есть в нашей спортивной школе секция акробатики. Там тоже где-то приблизительно такое же количество детей у двух тренеров. Всего три тренера у нас работает, да. Желающих очень много, но так как у нас ограничено количество мест, мы не можем всех принять, поэтому дети проходят строгий отбор, и мы берём только тех, кто подходит по физическим данным, по другим каким-то данным, антропометрическим, отбираем детей. Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол иаднакылоит зынӡа 13 секциа. Урҭ Аҟәа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны иазыҟарҵоит 500-к инареиҳаны аспортсменцәа. Ари аргыларатәы ҳҳәозар, акробатикеи аспорт гимнастикеи роуп изызку. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Аҟәа имҩаԥысит амҵәышәымпыл азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Владимир Ҳашба игәалашәаразы аҭыԥҳацәа рыбжьара аицлабра. Владимир Ҳашба ҳтәыла амҵәышәымпыл аҿиараҿы илагала рацәаӡоуп. Иқәҿиаратәқәаз иусуразы ианаршьахьан Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә шәҟәы, иара убас «Ахьӡ-аԥша» ахԥатәи аҩаӡара. Атурнир алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит «Спартак» захьӡу Аҟәатәи акоманда. Можно быть великим игроком, но не стать тренером. Прежде всего, для того, чтобы стать тренером, особенно детского, надо очень любить своих детей. Не просто пришёл на тренировку, отмахал 2 часа, 3 часа. Знать все их повадки, как они живут дома, в чём им помочь. И тогда они тебя будут называть, как меня называют, своим отцом. Иԥсҭазаара далҵит асамбои адзиудои рзы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Витали Аҩӡба. Иара азыҟаҵаҩык иаҳасабала иусура ахә ҳаракны иршьоит издыруаз ауаа. Уи иақәнагоз адырреи азнеишьеи иман рҳәоит аус ицызуаз. Убарҭқәа ирыбзоураны иара иааӡамҭацәа иреиуоуп Асовет Еидгыла ачемпионатқәа рҟны арыӡны медалқәа занаршьахьаз. 13 лет мне было. И вот я попал к нему в секцию, и вот с тех пор этот человек стал мне как вторым отцом. Хоть ему уже как бы 66 лет почти было, более часто на ковёр не выходил, но всегда был рядом с нами. И даже вот сейчас уже получается по тренерской деятельности уже его внуки тренируют. Да, и вот всё равно он всегда рядом был, вот даже вот в этот день кончины, когда это произошло, он был такой бодрый, всё детям показывал приёмы, как, что, советовал, постоянно с нами беседовал, общался вне тренировочного процесса, рассказывал, объяснял, очень до каждого сердца доходили его слова. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Ихыркәшоуп Аҟәа ақалақь аҵараҟәшара анапхгара ашьапылампыл хәыҷ асразы ҳҭнықалақь ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥысуаз аспартакиада. Ари аицлабрақәа рхы рыладырхәит 13 команда. Зегьы иаадырԥшит азыҟаҵара бзиеи аиааира агаразы агәаҳәара дуи. Ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа 19 шықәса ҵуеит еиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥысуеижьҭеи. То есть 19-й год подряд среди школ города Сухум проводится спартакиада по 10 видам спорта. Первый вид, которым мы открыли спартакиаду, это мини-футбол. И я очень благодарна дирекции стадиона «Динамо», что вот второй год подряд у нас есть возможность провести вот в таких замечательных условиях этот турнир. Всего в этом году участвовало 13 команд. Турнир длился 4 дня. Эти игры всегда проходят очень эмоционально, потому что это школьные команды. Здесь, чтобы вы понимали, в школьных командах не все футболисты играют. И выставляют команды, конечно, старшие преподаватели школ. Афиналтә хәмарра актәи аҭыԥ азы еиқәшәеит 10-тәи, 11-тәи ашкол хәыҷқәа рҟынтәи акомандақәа. Дара иаадырԥшит даара аинтрига ӷәӷәа зҵаз ахәмарра. Аиааира згоз аҵыхәтәанынӡагьы аилкаара уадаҩын, 0:0 ҳәагьы ихыркәшахеит аҩбатәи атаим. Апенальти алҵшәақәа рыла аиааира ргеит 11-тәи ашкол акоманда. Финал, он был очень сложный, непредсказуемый. На самом деле мы какие-то разработки, тактики начали строить, но всё безуспешно. В первом тайме ничего у нас не получалось. Во втором тайме рокировку какую-то сделали, ну, тоже не получилось. Ну, видать, не так хорошо были подготовлены. Соперники очень классно были подготовлены, лучше нас. Они на самом деле показали хорошую игру, достойную игру. Как говорится, достойна финала игра. Вот такая у нас игра и произошла в финале. Очень трудные были игры, достойные все команды, но нам удалось занять первое место с 10-й школы. Сыграли вничью и по пеналям выиграли. Ахԥатәи аҭыԥ агаразы ахәмарра аан еиқәшәеит аԥшьбатәи, ахәбатәи ашколқәа рҟынтәи акомандақәа. Урҭ иаадырԥшит аинтерес зҵаз аиԥылара ԥшӡа. Актәи атаим 0:0 ҳәа ихыркәшон, аха аҩбатәи аҿы 1:0 ҳәа аиааира ргоит ахәбатәи ашкол акоманда. Иахьа аԥшьбатәи ашкол ҳрыцхәмаруан, даараӡа ҳшәон, аиаша шәасҳәап. урҭгьы даара иӷәӷәоуп, аха ирылшеит ахәыҷқәа мпылк аҭаршәра, уи алагьы аиааира ҳгеит. Ашьапылампыл хәыҷы асразы атурнир хыркәшо аԥхьахә ҭыԥқәа згаз акомандақәа зегьы иранашьан акубокқәеи амедальқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Гагра ақалақь ихыркәшахеит тхэквондо ИТФ азы ақалақь аԥхьахә агаразы иаарту атурнир. Аԥснытәи акомандақәа рыдагьы аиндаҭлара рхаладырхәит Шәачатәи аспортсменцәа. Акомандатә лҵшәақәа рыла, 10 шықәса зхыҵуа рыбжьара Ҭемыр Барцыц иазыҟаиҵо ахәыҷқәа актәи аҭыԥ ааныркылеит, аҩбатәи Саида Гәынԥҳа, ахԥатәи аҭыԥ ргеит Нагәзар Ҭарчнаа иазыҟаиҵо ахәыҷқәа. 11 инаркны 13 шықәса зхыҵуа рыбжьара аицлабраҟны Ҭемыр Барцыц иааӡамҭацәа аиааира ргеит, аҩбатәи Нагәзар Ҭарчнаа, ахԥатәи Саида Гәынԥҳа. Апрофессионалтә бокс аҟны ақәҿиара бзиақәа аазырԥшхьоу Игор Адлеиба ноиабр 2 рзы Екатеринбург ақалақь имҩаԥысраны иҟоу ақәыԥшцәа рыбжьара адунеи ачемпионхаразы аиԥылара далахәхоит. Деиԥылоит Венесуела ахаҭарнак Еди Кольменарес. Арҭ арԥарцәа апрофессионалтә ринг аҟны зныкгьы иаҵамхаӡацт. Ақәҿиарақәа изеиӷьаҳшьоит Игор Адлеиба. Абасала ихыркәшоуп уахатәи ҳҭыжьымҭа. Абзиараз, аҵх алԥха шәымазааит.